lia ya, lia tiu ya. Lia tiu ji tak payah. Teng lang lai ya. Lia tiu no li. Ya, mau cu siya. Eh, ji ke jau kui bina. Lia tiu teng lang ya. Lia tiu lai ya. Mui sai. Eh, ji tau mau cu siya lia. Lia kwa kiao lang lai di. Thank you.